Ырӑ вӑхӑт, сӑваплӑ самант пултӑр хисеплӗ телекуравҫӑсем. Телевизор экранӗсем умне литературӑпа театр, музыка, курав ӳнерӗпе, тӑван культура пулӑмӗсемпе кӑсӑкланакансене йыхравлатпӑр. Эфирта ӳнер тӗнчи телеальманах. Саратовра ҫӗр ҫухрӑмра Пенза облаҫӗн чиккинче Пасарлӑ Карапулак районӗ вырнаҫнӑ. Кунта тӗрлӗ ялта Сарӑ ту чӑвашӗсем пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен чи паллисем Шняевпа Кивӗ ял. Кивӗ яла вырӑсла Белая гора теҫҫӗ. Ялсем пысӑк ту айӗнче ҫав тери илемлӗ те мӑнаҫлӑ вырӑнта вырнаҫнӑ. Кӑҫал Шняевсемпе Кивьялсем вӗсем пӗрлешсе кайнӑ тесен те юрать, авалхи чӑваш йӑлипе пысӑк акатуй ирттерчӗҫ. Ҫак кӑларӑмра эпир инҫетри тӑванӑмӑрсен уявӗ ҫинчен каласа кӑтартӑпӑр. Ял ӗҫӗ-хӗлӗпе Шняевсем чӑннипех те мухтанаҫҫӗ. Вырӑнти халап каланӑ тӑрӑх ку тӑрӑхри ҫӗрсене Петӗр патша чӑваш платникӗсене Шняв ятлӑ карӑпсем тунӑ ҫӗрте лайӑх ӗҫленӗшӗн парнеленӗ. Голланди меслечӗпе тунӑ икӗ мачтӑллӑ ҫар карапӗсене шняв тенӗ. Шняевпа кивьялсенче мӗн авалтанах пултаруллӑ платниксемпе столярсем пулнӑ. Ку таврара ҫурт-йӗр тунӑ ҫӗре халӗ те Шняевӑри ӑстасене чӗнеҫҫӗ. Хӑйсем вара тӑван ялне Шӑна йӑви тенӗ. Ку та тӗрӗс пулӗ, мӗншӗн тесен ӗҫчен чӑваш ялӗ выльӑх-чӗрлӗхпе пуян. Выльӑх усранӑ ҫӗрте яланах шӑна явӑнать. Уяв ячӗпе ял варринче паян кӳршӗ ялсенчен килнӗ хӑнасем пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Чӑвашсемпе пӗрле кунта вырӑссем, тутарсем, Саратовпа Пенза облаҫӗнчен килнӗ чӑвашсем, шупашкарсем. Акӑ кунта Шняевсен музейӗ вырнаҫнӑ. Пӗр вунӑ ҫул пуль ӗнтӗ. Ну, и ялта ҫынсен тоже заинтересовались и тоже чисто япалисене пухтарса вот старинные вещи эпир кӳтӗмӗр чисто кӑтартма, чтоб кунта. Ну кунта сирӗн тӗрленӗ япаласем те пур. Нумай. Ват ҫынсен ӗнтӗ вӗсен пирӗн. Арчасенчен кӑларнӑ япаласен те вӗсен. Ҫӗнӗ тӗрлеҫҫӗ унта пирӗн пур пӗр ҫамрӑк ҫын. Ҫамрӑк хӗр вӑл ҫавӑ. Сторожева Света. Вот ҫавӑ хытӑ тӗрлет. Юратать тӗрлеме? Да. Ну вообще ал ӑстипе ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ килте тата? Мӗн тӑваҫҫӗ? Пахчасен, мӗнсен, мӗн тӑваҫҫӗ? Картоф ӳстереҫҫӗ мӗн. Пурӑнаҫҫӗ выльӑх Мы приехали на праздник, который называется Акатуй. Эпир Акатуй ятлӑ уява килтӗмӗр тет Липовка ялӗнчи историпе краеведени музейӗнче ӗҫлекен Валентина Попова. Хамӑр тум куравне илсе килтӗмӗр, вырӑс халӑх апат-ҫимӗҫне. Урӑх халӑх культурипе те паллашас тетпӗр. Тен, мӗне те пулин вӗренсе кайӑпӑр, кун пек чаплӑ уява чӗннӗшӗн эпир питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн ял кунтан инҫе мар, пырса курӑр хӑнана. Ведь сегодня она именинница и с утра ждет меня прямо у крыльца. Анлӑ Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенче вырнаҫнӑ чӑвашсем. Кунта вӗсем мӗн авалтан ытти халӑхсемпе пӗрле хутшӑнса, нимле те нихҫан та ята ямасӑр мӗнпур вӑя хурса ӗҫлесе пурӑннӑ. Хӑйсен сӑн-сӑпатне ҫухатман, анчах хӑйсене те ытлашши кӑтартман. Чӑваш чунпа мӑнаҫлӑ, ҫав вӑхӑтрах сӑпайлӑ та курнӑҫланса кӑрккаланнине юратмасть. 15 ҫул ҫитрӗ кӑҫал Сарӑту енчи чӑвашсен наципе культура автономийӗ йӗркеленнӗренпе. Халӗ кунта чӑваш уявӗсене тӑтӑшах ирттереҫҫӗ. Ҫак Акатуй пысӑкрах шайра ирттерме тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Малтан эпир хулара ирттернӗ, кайран район центрӗнче ирттернӗ. Кӑҫал эпир вара чӑн-чӑн чӑваш ялӗнче ирттерме ҫын пек кӑмӑл турӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ял 320 ҫул пултарать кӑҫалхи ҫул. Шкул 75 ҫул пултарать, пирӗн автономи кӑҫал пултарать 15 ҫул. Чӑнах та ҫавӑн пек датӑсем, ҫавӑн пек уявсем ирттерсе пӗр, чӑнах та чӑвашсене кунта тата ытларах пысӑкрах шайра ӳстерсе хамӑра кӑтартма тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен нумай ҫул хушши ҫак Сарӑту ҫӗрӗ ҫинче Чӑвашсем ун пек акатуйсем ирттермен, пулман ун пек акатуйсем вӗсем. Чӑвашсем хӑйсене евӗр ӗҫлесе пурӑннӑ. Пӗр районта пӗр чӑвашсем, тепӗр районта тепӗр чӑвашсем. Кунта паян пилӗк районтан чӑвашсем килнӗ, Пензӑри чӑвашсем килнӗ. Шупашкар хулинче нумайӑн ҫитрӗҫ кунта паян. 11 сехетре уява хутшӑнакансем укӑлча патне куҫаҫҫӗ. Кунта Саратов правительствин ҫыннисемпе Шупашкар хӑнисем ҫитеҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ хӑнасем! Эпир паян сире хӗпӗртесе кӗтсе илтӗмӗр Кивьял ҫӗрӗ ҫинче. Добрый день, дорогие наши гости! Мы рады приветствовать вас на нашей Карбулатской земле. Дим, возьми вот этот черный. Хӑнасем тӗрлӗ халӑхсен куравӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ӑстасем кунта чӑнах та йышлӑ. Ҫӑма та йӑвалакансем, тӗрӗпе алӑ ӑстисем, тӗпчевҫӗсем ку тӑрӑхра сӗрме купӑс ӑсталакансен хатӗрӗсене те тупнӑ. А кружоксен ҫыхӑп. Урайне сарма. Урайне. Ага. Кӑна мӗнле ҫыхатӑр-ха эсир? Акӑ кивӗ япаласен ҫӗннисене каскалаппӑр хайчӑпа. И ҫӑмха тӑватпӑр. И ҫав ҫӑмхине вара тӗрлӗ тӗслӗ вон япаласенчен тӑхӑннӑ япаласенчен. Нуски ҫыхнӑ пекех ҫыхаҫҫӗ пуль вара? Ҫыхаҫҫӗ мӗн пури. Ҫыхаҫҫӗ. Ҫыхаҫҫӗ. Эсир хӑш ял? Акшняю, Аккир ял. Тӑван Атӑл ҫинчен, мӗнпур журнал ҫинчен ӳкеретӗп мӗнпур мӗнсене. Упӑрсемпе юратап, пейзажсен тума та юратап мӗнсене те. Ӗлӗк вӗсен иконостас калаҫҫӗ пулнӑ. Халӗ вот хальхисен те ун чухне ӗлӗк деревопа тунӑ, халӗ мӗнпеле канвапа. Пӗлмеп, капла выставлять тӑвап. Просчитываҫҫӗ те везде, Саратовра та неоднократно. Эсир хӑвӑр ҫак ялы? Эпӗ Шуртусен. Ҫак ялта ҫуралнӑ эпӗ, каччӑра Шуртура. 65 картина килте ман. Мӗн пуррине и ҫыхап та, вышивать та тӑвап. Ытти хуласене ҫӳреттер-и? Ытти хуласене? Саратовра пултӑм, Карбулакран неоднократно ыттисене кайман инҫете. Да. В общем, ытти ялсене кайкалнӑ районра та ыттисене кайман. А хӑвӑр ӑҫта ӗҫлетӗн? Эп пилӗк ҫул ӗҫлеме, пилӗк ҫул вот ҫакӑнпа заниматься пӗл. Акатуй – веселый праздник, праздник дружбы и труда. Пусть он всем подарит радость, а грусть исчезнет навсегда. Аслӑ Тура киремете сӑваплӑ сӑмахсем калӑпӑр. Енчи халӑха хӳтӗлесе тӑракан Турӑ, Турӑ амӑшӗ. Пире кунти ҫынсене ака-суха ирттернӗ ячӗпе эпир сана хисеплесе, сире хисеплесе, хамӑра мухтаса ҫак чаплӑ, ҫак чаплӑ уява ирттеретпӗр. Сейчас наши старейшины села будут символически передавать землю и плуг. Встретились с исконной национальной культурой. Паян эпир Атӑл тӑрӑхӗнче ӗмӗрсем тӑрӑх пулса пынӑ халӑх культурипе паллашатпӑр, терӗ Саратов облаҫӗн министрӗ, тӗрлӗ йышсен ҫыхӑнӑвӗпе наци политикин комитечӗн ертӳҫи Борис Шимчук. Тӑхӑр ӗмӗре яхӑн упранӑ Саратов ҫӗрӗ 136 халӑх культурине. Эпир ӑна ялан нацин чи паха пуянлӑхӗ тесе шутланӑ. Вырӑнти чӑваш юррисене илтсен Чӑваш Енрен килнисем чӑннипех тӗлӗнеҫҫӗ. Сирӗн культура малашне те ешерсе аталанса пырасса эпӗ чунтан шанатӑп. Тӳпере ялан таса пӗлӗт пултӑр, пуян та тулӑхлӑ тырӑ-пулӑ ӳстӗр. Саратов облаҫӗн кӗпӗрнаттӑрӗпе правительстви ячӗпе чунтан-чӗререн саламлатӑп сире. Акатуй ҫӗр ӗҫченне мухтакан уяв чи пултаруллисене чыс та хисеп. Вырӑнти вӑтам шкула 75 ҫулхи юбилей ячӗпе 300 пин тенкӗ укҫа куҫарса пани ҫинчен пӗлтерчӗҫ облаҫ ертӳҫисем. Эсир ҫакӑнта виҫӗ облаҫ кӗтессинче сире хӑй вӑхӑтӗнче патша влаҫӗ ҫакнашкал вырӑн туса панӑ. Эсир, тен, унччен те тепӗр чухне мӗнле пурӑннине пӗлсех каймастпӑр эпир. Анчах та 15 ҫул каялла эпӗ Балаковӑна килсе хамӑр пӗрремӗш хут чӑвашсен кунта организацине йӗркеленине, автономине йӗркеленине астӑватӑп. Астӑватӑп. Ҫавӑнтанпа вара эсир мӗн тери аталанса ҫакнашкал питӗ пысӑк хӑйне май уяв тӑватӑр. Ну, хам енчен каласан, сире пӗтӗм чӑваш халӑхӗ ячӗпе, чун-чӗререн паянхи уяв ячӗпе саламлатӑп. Спасибо, тӑванӑмӑрсем! Тавтапуҫ! Саратовра поступил худож... поступил в художественное училище. И вот унта вӗреннӗ пять лет. Пӗтертӗм. Килтӗм яла, учителем ӗҫлерӗм. Ну, темиҫе ҫултан учительствӑран потянуло дальше кайма, карӗ Мускава вӗренме. Поступил унта в институт педагогический, художественно-графический факультет. Ӑна та пӗтертӗм с отличием. Вот. Ну, мана здесь райцентра заведовать художественной производственной мастерской. Да. Бригада была, я заведовал, заведовать туром. Вот ӗҫлерӗм унта до пенсии. Часто выступ выставкӑра пултӑм. Карлакра особенно, ялсенче ҫӳрерӗм. Выставлять тӑрӑнтӑм Саратовра, унтан Волгоградра выставля. Чебоксарда та пултӑм. В 2004 году принесли же календарь Антонов-Саратского церковь. Я думаю, дай-ка я, мне понравилось так, нарисую. Ну, как, нарисовал, и Владимир Иванович показал. Он говорит, ну-ка приди ко мне, говорит, это, мастерскую. Он мне репродукцию дал, короче, сделай вот это. Ну, я сделал. Говорит, вот это сохрани, говорит, потом недостатки будешь смотреть, говорит, это. Ну вот до сих пор 2004 года вот научился. Да, да, да. Ну, у себя только Карбулаки, вот куда это еще, да, да, кунта килетпӗр. Вот так. А хӑвӑр ӗҫлетӗр? Пенсионный фондра. А, пенсионный. Работником по комплексному обслуживанию и ремонту зданий, короче. Ну, я училище пӗтермен эпӗ, просто желание было ман. Хӗр чухне хӗрӗх тус, эп ҫавна ӗненмерӗм, сарана вырӑнне патӑн мар-и ҫерӗм, ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ, юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ, ҫырури сӑмахсем чӗрене чӗркеленӗ, юратман эп сана, юратмасӑр ҫӳренӗ. Шаннӑ ҫак питӗ пысӑк уяв пуласса. Мӗншӗн тесен чӑнах та нумай тӑрӑшрӑмӑр. Ҫакӑ ялта 31-мӗш майра. Пирӗн руководитель администраци главы республики килсе кайрӗ, Александр Степанович Иванов. Вара ҫак ялта халӑхпа вӑл тӗл пулса питӗ лайӑх калаҫу ирттерчӗ, тӗлӗнмелле чӑвашсене ҫавӑн пек килсе курни вӑл чӑнах та хаклани пулать ӗнтӗ. Вӗсем чӑнах та савӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн мӗн кирлӗ ӗнтӗ? Вӗсем ӗҫлеҫҫӗ, темӗн те тӑваҫҫӗ. Ҫавӑн пек пысӑк ҫынсем килсен вӗсем чӑнах та вот мӗнле чун савӑнать ӗнтӗ. Вара эпир ҫавӑн чухне чӑнах шутларӑмӑр та ҫакӑн пек уява ялтах тума шутларӑмӑр. Ҫӳлти облаҫри министрсем, районти пуҫлӑхсем пире чӑнах та питӗ нумай пулӑшрӗҫ. Мӗнле калас ӗнтӗ, кӑҫалхи ҫул эпир чӑнах та чӑвашсене питӗ ырлаҫҫӗ кунта. Эпӗ шутлатӑп, малалла тата нумай тумалли ӗҫсем пирӗн. Чӑвашӑн илемлӗ йӑлине, ырӑ пурнӑҫӗпе ытарайми чӗлхине тӗнче тӑрӑх сапаланнӑ йӑхсемӗре тавӑрса панине, ытти халӑхсене паллаштарса явӑҫтарнине чӑвашлӑх ӗҫӗ тетпӗр. Хальхи глобализаци саманинче ҫӗр чӑмӑрӗ ҫинче сыхланса юлас тесен пирӗн питӗ нумай ӗҫлемелле. Сарӑту енче ӑна пӗлсе тата мӗнпур вӑя хурса тӑрӑшаҫҫӗ. Валерий Клементьев юрӑҫ, нумаях пулмасть ӑна Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ хисеплӗ ят панӑ. Саратоври оперетта театрӗн солисчӗ Эльвира Никитина, Саратов чӑвашӗсен наципе культура автономийӗн ӗҫтӑвком ертӳҫи Сергей Васильев тата ыттисем. Пурте вӗсем ҫак ӗҫе чун туртнипе тӳлевсӗр туса пыраҫҫӗ. В нашем коллективе очень... Наиля Тугушева тутар ансамбльне ертсе пырать. Эпир юнашар пурӑнатпӑр. Пирӗн тутар ялӗ Яковлевка ятлӑ. Пысӑк, илемлӗ ял. Чӑвашсем кӳршӗсем пулнӑ пирки пирӗнсӗр пӗр акатуй та иртмест. Эх, тӑвансем, эх, тӑвансем, эх, чӑваш ҫыннисем, уяв ячӗпе, Акатуй ячӗпе сире. Ҫӗнӗ Шупашкартан салам пултӑр сире. Эс нихҫан хӑраман, эс нихҫан хӑраман, шурӑ ҫӳҫлӗ салтак ветеран. Шурӑ ҫӳҫлӗ салтак ветеран. Салтак, салтак, шурӑ ҫӳҫлӗ салтак ветеран. Салтак, салтак, шурӑ ҫӳҫлӗ салтак ветеран. Чӑвашсем пӗр-пӗрне ӑмсанса мар, пӗр-пӗринпе мухтанса пурӑнаҫҫӗ. Ман ҫавӑн пек калас килет. Пӗр-пӗр лайӑх ӗҫлетпӗр те, эпир мухтанатпӑр унпа, вӗсем пирпа мухтанччӑр. Ҫавӑн пек пулсан вара пуласлӑхӗ пурте шутлатӑп эпӗ. Чӑнах та, куна тума йывӑр мар, тасалӑх кирлӗ ҫав ӗҫре. Тасалӑх пулсан, тасалӑх кирлӗ. Питӗ ҫын пек ӗнтӗ тӑвас килнӗ туйӑмсем кирлӗ ӗнтӗ. Вара пулать вӑл япала. Носки высочены, не хотел я плясать, сами выскочили. Наша балалайка. Ӳнер тӗнчи телеальманах вӗҫленет. Пирӗн кӑларӑм сире тивӗҫтерчӗ е ыйтса пӗлмеллисем пур. Ҫыру ҫырӑр, телефонпа шӑнкӑравлӑр, интернетпа ҫыхӑнӑр. Эпӗ, Александр Осипов тата ӳнер тӗнчи кӑларӑма хатӗрлекенсем сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепре тӗл пуличчен.